apel Ziad Badoula. Mo ena 32 an. Mo abit a Bois Chéri. Mwa, Ziad so mama. Ziad li ne ek enn andikap. Pa ti pe marse, kan inn ariv enn 6 mwa, 7 mwa, nou trouv li pa bouze. Li res anplas lor lili, parski ti ena enn frer mwins ki 1 an. Be nou trouv lot la, ma dir, be a, lili res anplas. Lerla nou amenn li kot enn dokter. Dokter dir li, zanfan la pa pou marse zame, li andikape. Be pa gaspiy zot kas. Ti ena enn madam, li dir mwa, kone, ou pou fatige, sa zanfan la, so tretman li bizin, ou ki bizin fer li. Ler li dir mwa, ou kone, sa zanfan la ena so tretman, mo pou explik ou, ou fer li, par lord Bondie, li pou marse. Ler nou dir, nou eseye. Parski kan ou ale, bann sofer ti pe trouv li, pa ti pe rod arete. Li ti inpe difisil pou pran li mont dan bis. Lerla mo pran li, mo seye, nou ena frot li, frot li, mwa ek so papa. Lerla madam la inn explik mwa, be, zot pran de vi zoliv, zot pran de vi moutard, zot sof li, ena enn zinzam maron ki gagn dan bwa, zot kraz li bien, zot kwi li ansam, zot ranpli li, zot paste li, zot ranpli li dan enn boutey, zot servi li, li reste boukou tan. Pa bizin a sak fwa kwi li, zot gagn tan kwi enn tigit, li, ou servi li enn tigit tan. Lerla ou kapav 1 an servi li, a sak fwa ki ou servi, ou bizin sof li enn tigit. Lerla ou bien frot li. Kan ou frot li, fode li pe al dormi, ou bien kouver li, li dormi. Zinzam la, zinzam la gagn dan bwa, apel sa zinzam maron. Sa li ed bann dimoun kanmem zot inn atake si, bann dimoun andikape si, li ed zot bien. Apre, kan ou pe frot li, si so lipie inpe traver, ou bizin konn so pozision, ou rod enn ti bout dibwa, pa gro pou fer li gagn dimal, enn zis manier pou li kapav tini li, ou poz li, ou pran enn ornie tamin, swa enn lakord inpe leze, ou atas li. Mem li plore si, pa bizin manier pou li gagn so pozision. Parski a lepok nou ti mizer, nou pa ti pe konn bann swa, parski azordi, dimoun pa rod fer bann zefor la. Apre 3 an, mo'nn fer sa. Lerla, apre, par lord Bondie, mo atas so lipie aswar, parski so lipie ti inpe traver. Ti ena enn dokter ti dir ki pou oper li, me so papa pa ti dakor pou opere, li dir les li koumsa mem, parski kan li ti dir li desans. Lerla, mo'nn frot li pandan 3 an, mo'nn atas so lipie aswar kan li dormi, pou fer li drwat. Li, mo ti pran enn dibwa, mo ti met dan so talon lipie, mo atas li. Wi, li'nn diboute. Li'nn marse, gramatin kan li leve, mo larg li, mo bengn li. Li'nn marse, par lord Bondie, li'nn marse. Zordi li debriye. Li enn tipe, ma dir, li pa mars tro anormal la. Selman li bien. Wi, kan premie zour nou trouv li, so frer ti pe zwe, nou trouv li pe trap sa, ti ena enn baro, laport baro. Nou trouv li pe tranble, tranble, nou dir, ki li pe rod fer? Mwa ek so papa, nou pe bien get li. Li trap sa, li pe rod diboute, nou trouv so lipie pe tranble, tranble. Selman li pe trouv so frer pe zwe, li trap sa baro la, li diboute. Kan li diboute, nou larm inn koule dan nou lizie, parski premie fwa nou trouv nou zanfan. Lerla, so papa dir mwa, get laba, li pe diboute, zanfan pe diboute. Lerla nou les li eseye diboute. Lerla so papa inn kriye li, li vire, inn tonbe. Lerla, enn de kout, so papa inn trap, trap so lame, fer li met premie pa, deziem pa. Li koumans marse. Papa mem so larm inn koumans koule. Li dir, get zanfan, zordi, selman mo'nn kontign frot so lipie, me li marse, pou li gagn sa kouraz la. Be, ou fer lapenn, ou pou trouve. Selman kan ou trouv zanfan, dokter dir pa pe marse, ou lapenn ou trouv zanfan, ou kontan. Selman nou pa'nn ekout dimoun, bann dimoun, kanmem ki dimoun dir ou zanfan kouma, kouma, parski ena dimoun li kontan, ena dimoun pa kontan. Selman nou grandi li, nou pa'nn dekouraze. So papa inn fer boukou lapenn ar li. Zordi li marye, so madam si bien kontan li, nou reste. Mo pa gagn okenn problem kote manze. Sa Bondie kre nou koumsa. Mo trouv misie pe roul enn kwad Nouvelle-France. Me mwa, sa kot mwa travay, mo trouv li lor sa kwad la. Malerezman, sa misie la, li desede. Mo al rod so fami, mo gagn so fami. Mo al aste sa kwad la avek so fami. Kwad la ti ase pouri. Selman mwa, kan dimoun kontan enn zafer, li pou pran li kouma li ete. Mo amenn li, mama inn kriye, papa inn kriye. Selman mo resi met sa kwad la azour. Mo amenn li kot mekanik, enn zour, de zour, trwaziem zour, mwa, mo koumans fer so travay. Mo koumans kase, ranze mwa. Mo roul sa kwad la pandan 6 an. 6 an, mo roul sa kwad la, mwa, mo ti masinn, mwa, mo ti laboutik, mo fer mo ti travay, apar lor la. Aster, mo frer, li fer enn ti kontrakter, li fer kote difil. Be mwa, mo problem, mo pa kapav trouv kwiv. Mo koumans plis kwiv mwa osi. Mo ramas difil, mo dimann dimoun ki pou fer ar sa difil la. Pa pou servi, mo pran, mo vinn lakaz, mo koumans plise. Ki pou fer ar sa? Pou tir kwiv. Mo pran vie frizider, mo tir moter. Ki pou fer? Pou tir kwiv. Kot mo'nn aprann sa? Lor YouTube. Mo kontan get mekanik pli boukou ki zafer. Aster, mo kwad kan li anpann, mo anvi fouye ki so problem. Get kouma enn tank lesans inn bouse. Mo anvi kone kot so problem, kifer li bouse. Mwa, mo kase, mwa, mo ranze. Mo travay pou li, mo travay dan enn batiman. Batiman la apel MPF Port. Mo travay pandan 10 semenn laba. Pandan 6 an mo laba. Savedir mo travay fini 4 er edmi. Ena bann dimoun parey kouma mwa, travay, nou abitie zwenn, nou koze. E kouraz dan nou. Nou met latet lor zepol. Nou osi nou pou arive lakaz 7 er mwin kar. Mwa, lofis la, mo gagn bis, mwa direk pou li. Rant dan travay, fini fer mo travay, mo rant mo lakaz 6 er. 6 er, kan mo rant dan lakaz, madam inn gat mo linz dan lasambin, mo begne, mo fer mo namaz, manze, madam fini prepar manze. Si ena linz pou playe, mo donn enn ti koudme play linz, mo zwe mo bann zanfan. Allô, allô ? Ah, c'est ça, bien. Eh, Salam ? Wi ? Mo pa la, mwa. Eh, mwa, pe kwi. Ki to pe kwi? Diri. Diri, mwa, mo diri, mwa. Ok, koupe. Mo apel Farhana Badoula. Mwa, Ziad so madam. Nou'nn marye, nou maryaz nou finn gagn 10 an, dan lane 2013, desam. Nou ena de zanfan, mo ena enn tifi, enn garson. Tifi la ena 7 an, garson la ena 3 an. Zot al lekol toulede. Mwa, mo pa Morisien, mo enn Malgas. Mo trouv li, kouma dir, mo ena mo kouzinn ki'nn fer nou demars pou marye. Lerla nou'nn marye, ni mo ti konn koze, li si pa ti konn mo koze. Kouma dir, mo belmer ti la, nou explik nou kouma koze. Zordi nou fer, nou res bien. Li konpran mwa, mo konpran li. Nou toulede, kouma dir, konbat, ena enn travay li pa kapav fer, mo fer li, ena enn travay mo pa kapav fer, li fer li pou mwa. Lerla, boukou dimoun nou konn li, konn mwa, kot nou ale, "Ah, ou madam sa, enn bon garson," li si kouma kot pase, "Ah, ou misie, ah, enn bon garson, enn bon madam." La kot li ale, li amenn mwa partou. Nou al dan bis, nou pran nou bann zanfan, parfwa li sorti travay dan samdi, nou al Kepip, nou amenn bann zanfan la sorti, promne enn tigit. Hein, dodo? Al dodo. Ouais, dodo la. Al dodo. Ki ena sa, Youssouf? Wi, mo rev ki mo ena, fer mo bann zanfan grandi, met zot dan enn bon sitiasion, zot gagn bon ledikasion, zot gagn bon travay. Mo larzan, so, mo anvi met enn lakaz lor so non, e mo pou resi, mo pe fer demars, e pou fer ankor demars, mo pou resi fer li gagn lakaz. Demin, pa kapav dir, papa la, me mwa lor later, pa demann nanye. Kan enn lakaz la vise pou fer demars. E mo tifi, mo ramas so kat, mo garde. E mo fer li dir, e pou mo marye li. Sa mo pli gran rev ki mo ena. E pli gran rev ki mo ena ankor, pa fer mwa, mo madam, nou pa fer sa om la. Ena bann dimoun get mwa. Mwa, mo konsey zot, mo parey kouma zot mem. Zis malgre mo ena enn ti problem andikap. Zot mantalite dimoun, krwar ankor korek. Dan 100 poursan korek, 1 poursan la, nou vize nou la. Selman, mo abitie ar zot, mo konpran zot, mo kone kouma pou viv ar zot. Mwa, mo dir bann dimoun ki ena enn andikap parey kouma mwa, pa dekouraze. Touletan, met latet lor zepol, fer enn travay. Zot anvi fer enn travay, zot fer li. Zot pa resi fer li, deziem kou zot resi fer li. Selman, mwa, mo konsey bann zanfan, pa dekouraze ar personn. Si enn dimoun pe get ou enn move regar, fer koumadir twa trouv li twa. Si li koz dimal lor ou osi, fer koumadir ou pa tande. Fer koumadir ou pa tann ditou. Lerla ou lavi pou roul korek.